Chiveven 20 date 2023 March Chiveven Constantine Leilon khosung chicken ang bolwa attack a ball hin Chiveven go phela nu naw chapang iram khara thari gon ve Chiveven hung na ti ang ve government in chi thilpha hoilang hi thilpha na sa ugam khosunga mi tha denga attack ki hung bol hi Chiveven hi chi thildi lota hi in Chiveven police song adeluwa hita hi Leilon khumi pite ta he bol hi Chivete Chiveven Leilon khumi pi house pu in abuluwa house pu thading ma din kai do de tivin conservation hita hi abol hi vevo vevin chi ko phel ki chajiwa chem ki chajiwa he na thal ko yiwa mi in su sid gun wa vevin Chiveta bang vevo tuni hita banga hi Leilon khosung thading ma ding house te in jong seu house te in jong attack abolu Chivevin mi pin hi cho kho hi ve vevin atha thading ma ding go nu chu Leilon mi pi chu vevo go pila ka mu ve ta police ya se bang police tu se yong ngai lewu ve ta chu vevo mi pi te vevin Leilon khumi pi te hita hi khosung lai sung thading ma dinga ko government in the head wa government ko ma kataw num kabol pen chu lungsit ta in sam na nei tin Leilon khumi pi te hi itirana ta ni tek sa utam government please wake up Husi konsa mayam sukuma aduga moina tori ba tabak sami gi yum thugai de nung su lang jalaga aduga mi su loi so halle moi tori ba sa tabak sa kai no ba ai khoi pam de ba aduna simai toraga mi gi yum phaja ba sing nung thom na husi simayam si ong moi tori ba tabak se sigum ba se yam chumra ba se sigum ba se mayam ubiyo simayam si ubiyo chumra moi tori ba tabak se tori se yum je nung da thom ba ni aduna khoi na chamna wari sa se ba moi ya de nung laga nung pairaga khaw mayam na nung pairaga tu nung lange yum se loi thugai re asigum ba thabak se yam chumde akoi na pam ba di santi ona wari sa ba du pam ba ni moi na pam ba se lan pame ta seng na hai di achum ba du moi le achum ba to ta ba thabak oi ba ni na khoi na chum ba to ba se moi yam kala e ase yam pam di ba se thugai ba ni si phasana yeng biyo mayam phone ni se khoi na toraga nam raga kaino to ba po sunate sajan ba sunate si moi tori ba se nung da thomaga thugai ba pot ni